Koj quaj muaj muaj mob tsis xav kom koj ua xav ua xav no ntau, xav kom koj ua tswj koj tus kheej, koj zoo zoo siab koj hais lus no ua txhob muaj teeb meem rau koj. Txhob muaj muaj mob li koj, koj xav kev nyuaj siab lub no. Wb mob lawm ces nws kuj txhawj hlob txhawj yau, ces wb kuj xav kom wb tsis txhob mob txhob nyuaj nej sawv daws no los, tsam wb laus wb cia li pheej muaj mob ces kuv txawm ua nej txiv, kuv laus laus thiab kuv zoo li tus niam yawg ruam xwb los yog nej txiv, nej txhawj txhawj ces nej kuj tuaj ua neeb kho wb, ces txij no mus nyaj wb yuav zoo, kom txhob nyuaj nej. Kuv hais no rau nej, nej txhob tu siab. Wb los wb laus laus ces qhov twg los wb ua tsis tau noj ces wb mus tsis tau ces yuav vam nej sawv daws cev rau wb noj wb haus xwb. Kom nej cov ntxhais los txhob nyuaj siab, cov vauv los txhob nyuaj siab, cov tub los txhob nyuaj siab. Nej sawv daws pab pab wb kuj tsis zoo li yav thaum hluas ua rau nej noj nej haus los wb kuj nyob wb ces nej txhob nyuaj siab. Teem thiab Xeeb nkawd ob tug yau los tsis tau muaj poj niam los tsis tau muaj cuab muaj yig los nej cov hlob na, nej cov hlob wb ua tsis taus ces thaum twg nkawd ho muaj cuab muaj yig los nej sib hlub os, nej sib hlub txhob ua li luag tej, muam yuav hais muam, ntxhais yuav hais ntxhais zaj, nus yuav hais nus zaj. Nej mloog, nej sib mloog kom zoo. Kuv hais no rau nej, nej txhob ua li lawv tej, muam los yuav nrog nus sib cav, nus los yuav nrog muam yuav cai, tej dab laug los yuav hais rau tej yawm yij, tej yawm yij los yuav hais rau tej dab laug. Nej txhob ua, nej coj nej tus tus, nej sib hlub, nej, kuv yug tau nej ces txawm tsis muaj kuv los kuv yeej zoo siab tias nej txawj sib hlub. Nej txawj sib hlub lawm ces nej lub neej yuav dav mus thiab yuav zoo mus. Yog nej tsis txawj sib hlub ua li tej peb hnov ces muam los yuav nrog nus ua plaub yuav khiav mus, nus los nus yuav tsis hlub muam, muam yuav tsis tuaj xyuas nus no ces tus yawm yij los yus tsis hlub, yus dab laug yus tsis hlub, ces tus yawm yij tu siab. Tus yawm yij los tsis hlub tus dab laug ces tus dab laug yuav khiav mus ces nej tsis nyob ua ke ces nej yuav txom nyem kwv tij, txom nyem kev txheeb kev ze ces kuv hais no rau nej, pog thiab yawg lawv yug peb tsawg tsawg, cov phauj lawv mus ua neeb kuv tsis cem lawv ib los li. Kuv nco tias laus no kuv tsis tau cem lawv li. Tej zaum lawv twb tu siab lawv tsis tuaj xyuas kuv. Tej zaum ntshe kuv hlub tsis tau lawv, lawv thiaj tsis tuaj thiab. Kuv hais li no rau nej, tshuav ib lo lus kuv hais rau nej peb tug tub ua ntej, kuv mam hais rau cov muam ob peb los xwb. Kuv hais rau nej peb tug tub tias, nej nco ntsoov ua lub neej txhob mus thab luag tus poj niam, luag tus tias nej txhob mus thab, tsuas muaj luag thab yus xwb, yus txhob mus thab luag. Tsam tau plaub tau ntug ces luag muab yus coj mus khi los coj mus tsim poob ntsej poob muag. Kuv laus no hu luag tus poj niam kuv yeej tsis mus zes ib zaug li. Yog hu tus poj nrauj thiab tus poj ntsuam no ces kuv kuj hais lus rau thiab, rau qhov tias hais lus tsis txhaum. Qhov no kuv hais rau nej peb tug tub thiab cov vauv, hais lus tsis txhaum rau leej twg, kuv kuj hais lus rau thiab. Kuv qhia no rau nej, nej cov ntxhais na, kuv hais no rau nej, nyias mus ua nyias hauj lwm, nyias no mus khwv noj khwv haus, txhob mus thab, muaj ntau ntau haiv neeg tus yuav ua kom nej lub neej puas los muaj, ces txhob mus thab luag, txhob mus dag luag, yus hais lus hais kom tseem ceeb, yus hlub yus tus txiv, hlub yus lub, yus txoj sia. Yog tias nej tsis hlub nej mus ua luag tej, nej mus hauj lwm nej mus thab luag, ces nej lub neej puas mus ces tsis muaj leej twg kho kom nej zoo. Qhov yuav zoo ces nej tus txiv thiab nej xwb, luag tsis kho nej lub neej, luag lam dag kom nej lub neej puas xwb. Qhia no nej yeej paub ua ntej lawm, tiam sis mas kuv ua txiv ces kuv hais li no rau nej, es kom nej nco ntsoov li no, nej mus ua laj ua kam los nej mus ncaj mus ncees, txhob mus thab luag, txhob mus ua ib ua no, luag dag los yus mus ntseeg luag. Qhov no luag lam ua rau kom yus lub neej puas xwb, luag yuav tsis hlub raws li luag lo lus dag nej. Es nej yuav muab nej tus txiv pov tseg, es ib pab me nyuam los nej yuav muab pov tseg, nej yuav mus raws lawm li luag tej. Nej txhob ua ntawd, nej lub neej thiaj tsis puas, nej thiaj zoo tas ib pab viv ncaus. Kuv hais no rau nej, ces txhaum mus nyob txhaum ib qho ces kuv hais no rau nej, nej yeej paub dua kuv lawm. Nej cov ntxhais los ua li no thiab, hlub cov vauv thiab, nej txhob mus ua dog ua dig, cov vauv los hlub nej thiab, cov vauv los txhob mus ntseeg lawv dag thiab os. Teb chaws no cov niam poj niam kuj dag sawv daws thiab, kom lawv lub neej puas thiab. Hnub no nej tuaj tag nrho hauv ib sim, kuv yoo rau nej rau leej, txhaum mus rov qab mus teb chaws Nplog ces kuv tau nej rau leej ces kuv tau txawj li thiab Xeeb thiab ntxhais lawv peb leeg. Tim no rau leej, tus twg thiab xya leej os. Koj xav kom nej rau tej, rau leej xya leej tus tid thiab ces qhia no rau nej, muaj ib tug yau, yog yau Npaub Sub ni los yog yau Txhaum, peb mus pem Nab Nyos ces ib tug ntxhais na, ces tus ntawd tsis nyob lawm, yog nyob ces nej muaj ib tug viv ncaus li no thiab. Peb nyob Phob Lab Pheej ib tug hu ua Xis no, Mas Xis no Sub, ces tus ntawd kuj tsis nyob thiab, yog nyob ces nej kuj ob tug no thiab ces nej kuj muaj coob tus viv ncaus, nej muaj ib pab, nej sib hlub ces kuv hais no nej sib hlub ces nej tsis ntshaw luag lwm tus lawm. Yog nej tsis sib hlub ces tab tib tug xwb los nej yeej txom nyem thiab nej yeej tsis muaj kev mus qhov twg li lawm. Kuv qhia li no rau nej, nej sib hlub os. Wb laus laus lawm cov wb tsis paub tias wb nyob txog hnub twg, wb kuj xav tias wb nrog nej nyob kom laus laus mus tsis tau no los wb laus ces wb pheej mob mob thiab ces wb twb tsis paub tias wb nrog nej nyob tsawg hnub tsawg xyoo. Cov tub los hais li, cov vauv los hais li, kuv hais no rau nej xwb mog. Kuv hais me me nej xav ntau ntau ces nej xav nej lub neej xwb. Tus hais tias txom nyem lauj no los tsis yog cov muam los tsis yog cov yawm yij los yog tsis yog cov dab laug, ho txom nyem heev los nej ho pab thiab. Tus twg ho coj lus tsis zoo thiab ho tsis mloog hais los nej ho sib hais sib kho rau thiab, es kom nej muaj ib pab, nej ho tsis txhob ntshaw luag tej na mog. Kuv hais no rau nej. Ces kuv lus, kuv hais no rau nej cov me nyuam xwb, es nej khaws mus Wb xav tias thaum twg tej tsis nco qab dej yuam kev los nej nco dheev txog tias kuv txiv hais ib zaug no rau peb lawm, peb txhob ua. Tsis muaj neeg yuav hais nej os, kuv thiaj hais nej xwb os. Ces kuv hais no, uas Paj Toog thiab Neeb nkawd los niam thiab txiv tuag tas, ces kuv thiaj yog, koj niam wb thiaj yog nej niam nej txiv xwb os. Vau Ntsuab Txos thiab Nplias nkawd los niam thiab txiv tuag tas ntxov lawm, tsis muaj niam muaj txiv, wb thiaj yog xwb os. Wb ruam ruam los wb thiaj yog xwb os. Choo thiab Vau Nruas nkawd los niam thiab txiv, txiv yeej tsis nyob lawm, nim no tshuav niam los yog niam xwb. Kuv yeej xav li no rau nej. Nim no Mim thiab Vauj Lwm nkawd los tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab, lawv tsuas yug tau nkawd thiab xwb. Vauj Lwm ho tuaj yuav tau Mim los nkawd niam thiab txiv ces yog wb xwb, tsis muaj leej twg li. Es kuv hais li no rau nej, nej txhob tu siab, wb txheem zoo li tej niam yawg ruam xwb los wb, thaum wb tsis kawm ntawv ces wb tsis txhawj li ces kuv muab nej sawv daws pus pus tuaj xav hais tias kuv tsam kuv pus tsis tau nej tuaj rau Thaib teb ces raug tub sab tua li ub li no, ces tsam raug peb tuag tas ces peb tsis pom qab mus qhov twg ces tsam peb tuag tas. Hmoov ho muaj kuv pus pus nej tuaj kuj tsis raug luag tua, ces tsam nej tuaj txog Thaib teb los nej ob tug hlob, peb tuaj nyob rau ntu niam txom nyem, thiab peb tuaj nyob rau ntu niam, neb twb ho loj ces neb tsis tau kawm ntawv, ces neb thiaj tsis paub ntawv. Ces peb nyob Thaib teb peb tuaj rau teb chaws no ces cov yaus ho tuaj txog qhov chaw kawm ntawv ces cov vauv los ho tuaj txog rau qhov chaw kawm ntawv ces nej kawm kawm ntawv ces nej kuj ib leeg paub ib qho ntsis pab rau nej lawm. Kuv koj niam wb ib tug ntawv wb tsis paub, ib tug homework wb tsis paub, wb pab tsis tau nej li. Coj nej tuaj tsoo tsoo yam nkaus li os, txoj kev uas coj tuaj txog qhov tho txoj kev tuaj txog teb chaws no ces cov yau puav leej paub ntaub paub ntawv. Thiab tsis tas li no, kuv hais nej rau nej ob tug vauv hlob thiab, kuv tsis tau pab nej, nej ob tug ntxhais los nej yog ob tug hlob neb xub ua neej ces neb xub npaj tau neb lub neej ces Txawj Lis thiab neb thiab Choo nej, ces kuv tsis tau pab ib yam dab tsi yuav pab hais tias nej, yam no yog kuv pab rau nej no kuv tsis tau pab li. Lub caij, lub caij uas peb ua yam twg tsis tau ces koj niam wb pab tsis tau nej li. Peb tsis muaj ib qho nyiaj khwv txaus noj txaus haus, them nuj them nqi xwb ces ua ua los ntu no ces cov yawg hlob tuaj ces kuv kuj pab, tsis pab ntau, pab ib txhiab ob txhiab rau cov yau no yuav tsheb caij kawm ntawv. Txawj Lis los kuv tsis tau pab li thiab, nyab thiab Txawj Lis nkawd los kuv tsis tau pab li thiab. Ces cov yau kuv pab lawm, nej txhob tu siab. Cov yau tom qab no ces koj niam wb ho khwv tau me ntsis nyiaj ces kuj pab ib tug ob txhiab, ib txhiab, ces lawv kuj ua tau, yuav tau tsheb tsav mus kawm ntawv ces wb thiaj tau zoo me ntsis ces wb thiaj tau so me ntsis. Hais li no rau nej, nej yog wb yug ces kuv hais li no rau nej xwb. Nej nco ntsoov cov vauv los txhob yuam kev mus raug lawv tej neeg uas dag nej thiab. Nej cov ntxhais los nco ntsoov txhob mus yuam kev rau cov tib neeg dag nej thiab. Cov niag txiv neeb los muaj ib co dag thiab, Cov niag poj niam los muaj ib tsob ntag thiab. Nej nco ntsoov txhob mus yuam kev rau lawv cov no, txhob mus yuam kev. Nej yuam kev ces nej hais lus tsis haum ces nej mus sab laj rau lawv lub koom haum poj niam ces lawv ntxias kom nej muab nej lub neej rhuav kiag zaum ntawd ntag. Ces nej txhob ua, nej yuav tsum hlub cov vauv, cov vauv los yuav tsum hlub nej, cov tub los yuav tsum hlub cov nyab thiab, cov nyab los yuav tsum hlub cov tub thiab. Nyab tsis muaj ntau, ib tug xwb tsis los ces kuv hais no nws tsis hnov ces nej tshuav nej ob tug yau ces nej nco ntsoov tias kom nej cov nyab, nej ua zoo, nej yuav tau los nej ua zoo saib thiab, txhob ua li no tshaj koob thiab. Mus raws neej raws tsav tsis los ces ua li kuv hais, mus raws neej tsav ces nws yuav ua li cas tsis ntshai nws ces qhov tsis muaj los nws no muab no kiag rau ris, qhov muaj los li thiaj muaj, qhov tsis muaj los nws muab iab hiam kiag rau ces nws hnub no thiaj tshaj koob thiaj li yuam kev li no lawm. Kuv hais li no rau nej os mog, kuv laus laus thiab kuv tsis paub tias kuv nrog nej nyob tsawg hnub tsawg hli, kuv muab xyab rau nej saib, xyab rau nej saib. Kuv cov nqaij no, kuv cov nqaij no zoo li no, ua nqaij tuag, nqaij tuag tas lawm, zoo li no. Cov kab laub, cov kab laub los zoo li no thiab. Ces kuv tsis paub tias kuv lub neej, kuv ua nej txiv laus no, kuv cov nqaij tsis zoo li no. Kuv cov nqaij zoo no ces kuv xav tias kuv cov nqaij no xyov puas yuav pab kuv los tsis pab, yog kuv ua nrog nej nyob tsawg hnub, tsawg hmo, tsawg hli, tsawg xyoo, lawv tej zoo dua kuv ces lawv tuag ces lawv twb tuag lawm. Ces twb yog kuv muaj hmoo kawg thiab nej cov tub thiab cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv nej sawv daws pab, nej kuj ntshai tsam wb tuag ces nej kuj pab pab wb kuj zoo wb nrog nej nyob. Kuv hnub no nej tuaj tas nrho ua neeb kho koj niam wb ces wb zoo siab os mog, wb zoo siab tej zaum wb zoo, nej mus los yog muaj li cas los wb mam hu qhia nej os mog. Kuv yug nej sawv daws, cov vauv los yog tub tag nrho, cov tub los yog tub tag nrho. Nej cov ntxhais nej hnav txhaum daim tiab ces nej thiaj li mus ua nej neej, nej thiaj li muaj neej ces nej hnav txhaum daim tiab ces thiaj tias yog nej yog ntxhais no xwb os. Nej puav leej yog ib yug ces puav leej hlub nej ib yam. Hnub no laus laus ces ua tsis tau li cas ces vam nej xwb os mog. Kuv lus hais no rau nej xwb os mog. Nej coj mus xav, txhob tu siab mog. Tuaj nej khwv khwv nej tuaj npaj npaj noj npaj haus tau ib pluag zoo noj los noj mus, tsis tau los nej txhob tu siab, lwm zaus muaj nej rov qab tuaj noj dua mog. Yog thaum twg tsis muaj koj niam wb lawm no ces nej Koj yeej tsis xav qhov phem li koj li os. Koj muaj muaj mob ces koj tej nqaij thiaj li sem sem thiaj li zoo txawv li yav tag los lawm. Yog koj tsis muaj mob ces koj yeej tseem tau tau li txhia xyoo. Yav nram ntej nram tod ces koj tseem tsis tau muaj mob nyob li peb nyob rau California ces peb mus yos hav zoov ces peb tseem noj koj tes xwb. Lub caij ntawd thaum ntawd Dab Lis wb tseem hluas hluas li, Dab Xeeb nkawd ces kuv laij hais rau koj tseem hluas ces mas tsuas yog ob tug mus txhoj puab mus phov ub phov no xwb os, los txog tsev los txog chaw pw ces koj yeej ua zaub ua mov ua nqaij tib si tiav tiav to lawm. Mus yawm ntses mus txhom ntses pem tej hav zoov pem los nim no mus txhom cov niag me nyuam tshaus me me ntawd los peb coj tej niag pab me nyuam yaus me me mus. Ces wb yog ob tug hluas ces wb txhoj txhoj puab wb mus laij wb rau ub rau no wb mus qab roob qab hav lawm. Ces tseg tej niag pab me nyuam, kuv tseg tag nrho kuv pab me nyuam thiab Dab Xeeb lauj Dab Ntxhais lauj, Cov me nyuam ntawd tej nws pawg rau koj saib, los txog ces koj yeej nrhiav zaub nrhiav mov, yeej ua qab qab rau tej me nyuam ntawd noj, yeej tsis nco qab txob txhawj. Yog tam sim no los yog koj txhob muaj mob ces koj yeej tseem pab tau peb tej me nyuam sawv daws nim no peb twb